Wasallam, khususan ila arwah Asy-Syaikh Ali Billah Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Ali Billah Al-Haji Abdul Manaf ibn Samad ibn Haji Muhammad Sa'id bin Haji Abdullah ibn Al-Allamah Al-Haji Muhammad Khalid bin Ali Al-Allamah Khalid Al-Haji Hasanuddin Maula Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, syaikhumul Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid dini man istafahu minal ulama, yahdi bihim kulla dhalin fi halika dhulama wal juhala, wakhtara minhum zuhada wal hukama wal kurama, wa faddala minhum al arifina billah was sifah wal asma, wa adzaqahum ladzatal mahabbati wa atla'ahum haqiqatal asya minal ardi was sama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina syafi'ina wa maulana Muhammad, sayyidil mursalin wa imamil muhtadin wa khatimil anbiya wa ala alihi wa ashabihi sadatil awliya wa ala tabi'in wa tabi tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumil jaza, amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat iman, Islam, keafiatan, yang dengan nikmat itu, alhamdulillah, kita kembali berkumpul dalam majlis yang insya Allah mubarak, majlis yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah memanjangkan umur kita di dalam ibadah dan taat. Allah murahkan rezeki yang luas lagi barakat. Allah jadikan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah, dikaruniakan oleh Allah zuriat kita salih salihat, dan semoga kita semua diwafatkan oleh Allah dengan husnul khatimah. Salawat dan salam tercurah pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabatnya, para pengikutnya hingga akhir zaman. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, yang kita muliakan, para habaib, para syarifah, asatiz, para guru, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, mengambil berkah daripada disebutkan di dalam perkataan seorang aulia Allah, telah berkata Sufyan ibnu Uyainah radhiyallahu ta'ala an, "Inda dzikris salihin tanzilur rahmah." Tatkala disebutkan cerita manakib orang-orang yang saleh, maka akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa mereka? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Yang paling takut lawan Allah dari sekian banyak hamba-hamba Allah itu adalah alim ulama. Jadi, menceritakan alim ulama ini luar biasa. Oleh karenanya, mudah-mudahan dengan keberkahan wabil khusus sahibul haul Syekh Zaini Abdul Ghani, hajat kita dunia akhirat dikabul oleh Allah. Dan mudah-mudahan kita seberataan diwafatkan oleh Allah husnul khatimah dan dikumpulkan dengan beliau, guru-guru beliau bersama Rasulullah di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin. Amma ba'du, Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Al-Syekh Al-Haj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Arif Billah Abdul Ghani bin Haj Abdul Manaf bin Muhammad Samman bin Haj Muhammad Sa'id bin Haj Abdillah bin Alim Al-Allamah Mufti Haj Muhammad Khalid bin Alim Al-Allamah Khalifah Al-Haj Hasanuddin bin Maula Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, dilahirkan pada malam Rabu tanggal 27 Muharram tahun 1361 Hijriah, bersamaan dengan 11 Februari 1942 Miladiah, di Kampung Tunggul Irang, seberang Martapura. Nama selagi kecilnya adalah Husyairi. Sejak kecil termasuk salah seorang anak yang mahfuz, yaitu suatu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi mereka orang-orang yang dipilih, yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ngarannya mahfuz. Kalau wali, kalau nabi itu maksum. Mahfuz itu bukan orang kada bisa salah, bisa salah, tapi sebelum apa-apa sudah minta ampun lawan Allah. Amun nabi itu maksum, kadada salah sama sekali. Jadi kalau wali itu masih bisa salah, tapi mereka cepat kembali kepada Allah. Namanya juga mahfuz, terpelihara. Dan salah satu keistimewaannya beliau ini orang yang mahfuz itu di sini dimaksudkan kata pengarang bahwa beliau tidak pernah ihtilam, karena ihtilam itu termasuk perkara yang kada bagus. Mimpi kawin, mimpi aja pang, kada kawin, kada, mimpi, mimpi kawin. Mun kita katuju banar kaitu, bila tatamu bibiniannya supan. Nah, beliau ini termasuk orang yang mahfuz, terpelihara dari hal yang demikian. Kenapa? Kada masuk gangguan daripada setan. Semenjak kecil sudah terpelihara yang demikian itu. Seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan lain daripada yang lain, di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam. Al-Alim Al-Allamah Arif Billah Asy-Syaikh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani yang sejak kecilnya selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbiah yang memeliharanya dengan penuh kasih sayang namun disiplin di dalam pendidikan, sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian, guru pertama di dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di samping dan membimbing mereka, membimbing beliau, memimpinnya. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau di dalam keadaan yang sangat lemah, namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban gurunya yang mengajar anak mereka membaca Al-Quran, sehingga setiap malam beliau diberi satu sangu sebotol kecil yang berisi minyak tanah untuk diberikan kepada gurunya Muhammad Hasan Pasayangan yang mengajarkan membaca Al-Quran. Ini pendidikan orang tua yang selalu memperhatikan kepada anaknya, ialah di dalam pendidikan agama dan memperhatikan guru yang mendidik anaknya. Saban malam dalam keadaan ekonomi yang susah, minyak waktu itu ngalih. Harga minyak tuh berat, susah banar. Tapi beliau selalu, apa namanya, memperhatikan. Saban malam membawa daripada minyak tanah sangu kepada, apa namanya tadi itu, guru beliau untuk mengganti minyak tanah daripada gurunya. Saban malam membawa sebotol mengganti itu. Ini keistimewaan daripada Syekh Muhammad Salman, Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani yang membawa minyak disuruh oleh gurunya, abahnya dan neneknya untuk menggantikan minyak daripada gurunya Muhammad Hasan Pasayangan. Husin adalah Muhammad Husin Pasayangan. Dalam usia yang lebih kurang 7 tahun, beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Karaton Martapura selama 2 tahun, kemudian meneruskan ke Madrasah Darussalam Martapura sampai tamat dan tidak pernah sekolah dasar atau SD. Adapun guru-guru Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, pertama yang di tingkat tahdiri ibtida di Karaton, yaitu Tuan Guru Muhammad Zaini Umar, Guru Abdul Muiz. Adapun di tahdiri ibtida Darussalam, yaitu Guru Sulaiman, Guru Haji Abdul Hamid Husain, Guru Haj Muhammad bin Abdul Qadir. Berarti tadi Guru Muhammad Hasan, Muhammad Hasan Pasayangan tadi. Kemudian lagi Guru Haji Mahli Abdul Qadir, kemudian Guru Muhammad Zaini, kemudian Guru Al-Haj Rafi'i, kemudian Guru Syahran. Adapun di tingkat Aliyah Darussalam, yaitu guru beliau Al-Haj Husain Dahlan, Al-Haj Salman Yusuf, Al-Alimul Fadil Al-Haj Sya'rani Arif, Al-Alimul Fadil Al-Haj Husain Qadri, Al-Alimul Fadil Al-Haj Salim Ma'ruf, Al-Alimul Fadil Al-Haj Saman Mulia, Al-Alimul Fadil Al-Haj Saman Abdul Jalil. Itu guru beliau. Kemudian guru biro di dalam bidang tajwid, Al-Alimul Fadil Al-Haj Asy-Sya'rani Arif, Al-Alimul Fadil Al-Qadhi Al-Haj Nasrun Tahir, Al-Alimul Fadil Al-Haj Aini Kandangan. Adapun guru khusus tasawuf dan suluk beliau, Al-Alimul Allamah Al-Haj Muhammad Syarwani Abdan, Al-Alimul Allamah Kiai Falak Bogor, Al-Alimul Allamah Arif Billah Al-Qutb Al-Syekh Said Muhammad Amin Qutbi. Sedangkan sanad-sanad di dalam berbagai bidang ilmu dan thariqah diterima daripada Al-Alim Al-Allamah Arif Billah Al-Qutb Syekh Said Muhammad Amin Qutbi, Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Al-Qutb Syekh Said Abdul Qadir Al-Bari, Al-Alim Al-Allamah Syekh Muhammad bin Alwi Al-Maliki, Al-Alim Al-Allamah Syekh Hasan Masyad, Al-Alim Al-Allamah Syekh Muhammad Yasin Padang, Al-Alim Al-Allamah Kiai Falak Bogor, Al-Alim Al-Allamah Syekh Ismail Yamani. Guru-guru pertama sejarah ruhaniyah atau di dalam mimpi, Al-Alim Al-Allamah. Nah, urang alim nih. Jadi lawan mimpi jua belajar jua. Mun kita ni mimpi tetamu. Entah wae. Sidin nang zahir gurunya sudah luar biasa. Kemudian di dalam mimpi pun belajar. Di antara bidang rohani, ilmu urangnya luar biasa, ini wali. Al-Alim Al-Allamah Ali Junaidi Berau, Al-Alim Al-Fadil Qadi Muhammad Amin bin Alim Al-Allamah Mufti Haj Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari nang sudah wafat, berada di Berau, beliau belajar. Al-Alim Al-Allamah Al-Haj Muhammad Syarwani Abdan. Kemudian Al-Alim Al-Allamah Al-Haj Muhammad Syarwani Abdan menyerahkan kepada Kiai Falak, yang seterusnya Kiai Falak menyerahkan kepada Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Syekh Qutbi Said Muhammad Amin Qutbi. Kemudian beliau menyerahkan kepada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi Syekh Amin Qutbi menyerahkan daripada Guru Sakumpul kepada datunya Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yang kemudian yang selanjutnya langsung dipimpin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi guru sidin langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Atas petunjuk Al-Alim Al-Allamah Ali Junaidi, beliau dianjurkan untuk belajar kepada Al-Alim Fadil Haji Muhammad Gedung bin, itu Haji Muhammad dalam pagar itu Gedung, Gedung, Guru Gadung sambatannya. Bin Alim Al-Fadil Haj Salman Al-Farisi bin Alim Al-Fadil Qadil Hajat Mahmud bin Ismail. Itu kalau di kita Salman Al-Farisi kan di Rantau, hanya sebut Guru Gadung. Bin Asiah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mengenai masalah Nur Muhammad, maka dengan demikian di antara guru beliau tentang Nur Muhammad antara lain adalah Al-Alim Fadil Muhammad tersebut di atas. Guru Gedung kita nang di Rantau lagi lah. Nah, di Rantau di Saman. Dalam usia lebih kurang 10 tahun beliau sudah mendapatkan khususiyah atau anugerah diri Tuhan daripada kasyaf hissi, yaitu melihat dan mendengar apa yang ada di dalam atau yang terdinding. Bisa tahu sudah. Sewaktu beliau siasah berjalan-jalan di hutan, maka rumput-rumput memberikan salam kepada beliau. Rumput maucap salam lawan sidin dan menyebutkan manfaat untuk penyakit, untuk pengobatan. Dan sebagaimana begitu juga batu bersuara. Kita tahu kaya itu suara batu, jual payu banar. Nah, aku berlian ya sudahnya, angkut barataan, aku guru ai obat anu ja makinnya ai. Rumput gin kaya itu bisa jadi dukun sidin, itu semua kada dihirani sidin. Ya, itu kada dihirani sidin, masih halus lagi. Tidak menghalangkan perhatiannya. Yang demikian itu beliau anggap hanyalah merupakan ujian dan cobaan. Orang soleh sudah bisa nang kaya itu dianggap ujian dan cobaan, dianggap angin lalu aja. Mun kita situ sudah dianggap karomat. Ya Allah, langsung duduk di rumah, ayu banyu ai lagi sudah. Jadi dukun. Ya, orang tuh biasanya punya keistimewaan karena dia istiqomah beramal ibadah, lalu nanti diberikan oleh Allah rasanya kayak itu. Akhirnya kada lagi beribadah, sibuk lawan banyu aja lagi. Ulun bahari ada bisi guru ngarannya Dang Muntai, sidin bapadah, kada salah ngaran siapa. Sidin bangaran Guru Kastalani. Sidin bisi guru bahari kasyaf. Bahari kasyaf. Jadi banyak orang datang beobat macam-macam. Ada masih anum lagi. Akhirnya karena berhajatnya orang membantui, karena saban hari sibuk maniupi banyu, kada ingat lagi lawan diri. Lawas-lawas malah ke dinding. Ternyata apa jar sidin? Itu gara-gara tamakani duit nang haram. Kenapa? Karena kita orang datang tuh macam-macam hajatnya dan kita kada tahu dari mana datang hartanya. Taunjuk aja. Akhirnya apa? Sidin baampih, sidin kembali berkhalwat, beribadah, kada mahandak lagi yang kaya itu. Orang-orang soleh itu kaya itunya, hakun menyembunyiakan ialah kemuliaan-kemuliaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan. Seperti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah sudah melihat surga. Rasulullah sudah masuk ke dalam surga. Tapi Rasulullah kada berhenti. Ya lah. Tapi Rasulullah tidak berhenti. Rasulullah terus berjalan sampai bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perjalanan para aulia begitu diberikan keistimewaan, mereka tidak siro dengan keistimewaan karena tujuannya bukan keistimewaan itu, tetapi lebih daripada itu, yaitu ingin dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kurang lebih dari usia itu pun beliau bermimpi, tepatnya pada malam Jumat, melewati sebuah kapal besar turun daripada langit, dan di muka kapal tersebut, di depan pintu masuk berdiri seorang laki-laki berpakaian jubah putih sebagaimana penjaganya. Dan di pintunya tertuliskan Safinatul Aulia. Tak kala beliau hendak masuk ke dalam kapal tersebut, dihalaulah oleh penjaga hingga beliau jatuh tersungkur. Beliau pun langsung terbangun. Pada malam Jumat berikutnya, beliau bermimpi sama lagi dengan mimpi yang sama. Begitu pula pada malam Jumat yang ketiga, malam Jumat keduanya mimpi kaya itu lagi. Handak masuk, dilimpar orang lagi, dihalangi orang lagi, sampai tiga malam Jumat berturut-turut. Nah, malam ketiga beliau pun bermimpi lagi dengan mimpi yang sama serupa. Namun di malam yang ketiga itu beliau dipersilahkan masuk ke dalam kapal dan disambut oleh seorang syekh yang beliau melihat di dalam banyak sekali kursi yang kosong. Jadi malam Jumat nang ketiga sudah disuruh masuk dan disambut oleh seorang syekh di dalamnya. Dan beliau melihati di dalam kapal itu masih banyak nang kosong. Artinya waktu itu banyak banar aulia-aulia Allah. Setelah puluhan tahun kemudian, tepatnya sesudah beliau dewasa, beliau pergi ke tanah Jawa untuk menuntut ilmu dan tidak disangka dan dikira orang pertama kali menyambut dan menjadi guru beliau ialah orang yang menyambut beliau di kapal di dalam mimpi yang beberapa tahun silam itu. Nah, itu. Jadi gurunya gin sudah, sekarang gurunya wali. Allahumma shalli ala Muhammad. Luar biasa banar. Halus banar kita membaca manakib sidin. Barang ai kita cinta barang. Amun umpat, amun handak kaya sidin ngarah awak. Ya kalo, cintanya barang kita. Mudah-mudahan cinta tadi menggembirakan, maumpati sidin. Apa yang kita bisa. Dalam usia kurang lebih 14 tahun, untuk tepatnya masih duduk di kelas satu sanawiyah, beliau telah dibukakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak kala beliau itu membaca akan Al-Quran, "Wa kana Allahu sami'an basira," dibukakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atau futuh. Waktu membaca tafsir, "Wa kana Allahu sami'an basira," dan adalah Allah sangat mendengar dan Allah sangat melihat, maka Al-Alim Al-Allamah Ali Billah, beliau langsung futuh. Futuh itu terbuka seberataan sudah. Ya, umur 14 tahun ya futuh. Orang futuh itu lebih daripada kasyaf. Nah, futuh itu lebih daripada kasyaf. Kalau kasyaf tadi sidin umurnya masih kekanakan, itu sudah kasyaf. Pohon, batu, beselawat. Mengucap salam lawan sidin itu sudah kasyaf. Nah, waktu sidin dewasa, beliau sudah futuh. Futuh itu terbuka seberataan. Nah, kalau beliau membacakan Al-Quran, "Wa kana Allahu sami'an basira," adalah Allah itu melihat dan mendengar. Mendengar dan melihat, dan penglihatan Allah dan pendengarannya tidak menyibukkan. Futuh badannya. Begitulah orang alim. Al-Alim Al-Allamah Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani yang sejak kecil hidup di tengah-tengah keluarga yang saleh dan di dalam didikan kedua orang tua serta bimbingan pamanda Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Ahad Saman Mulia betul-betul sangat tertanam dan terhujam di dalam lubuk hati beliau sehingga sifat-sifat mulia, sabar, ridha, kitmanul masabih, meninggal apa, menyembunyikan, kitmanul masaib, menyembunyikan musibah-musibah, kasih sayang dan tidak pemarah serta pemurah sudah tertanam dan tumbuh subur jiwa beliau. Hingga apa pun yang terjadi terhadap diri beliau, tidak pernah mengeluh dan mengadu kepada orang tua sekalipun. Beliau pernah dipukuli oleh orang-orang yang hasad dan dengki kepada beliau. Dalam riwayat, orang nang memukuli sidin pas sidin sudah maajar di Sekumpul tu, seberataan nang memukuli sidin, nang menyariki sidin, seberataan orang gila. Matinya kada beiman. Nah, ini wali-wali itu kada apa-apa. Baranai aja sifatnya pemaaf, tapi nang menjadiakan wali itu nang. Makanya ujar Nabi kan, siapa, ujar Allah dalam hadis qudsi, siapa memusuhi wali-waliku, maka berarti dia menyatakan perang lawan diriku. Walinya kada apa-apa, nang maulah wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarik Allah kada ridho. Dulu di zaman Bani Israel, raja ni zalimnya luar biasa. Raja ni zalim luar biasa. Kezalimnya menjadi-jadi. Karena kezalimannya itu akhirnya Allah tidak turunkan hujan. Kada turun sama sekali hujan. Akhir raja tadi ini berpikir, kada hujan tarus ini, pacaklik bisa bangkrut. Akhirnya si raja tadi datang melawan Nabi. Ujar raja tadi, "Wahai Nabi, padahakan lawan Tuhanmu." Kurang ajar banar itu. "Padahakan lawan Tuhanmu, turunakan hujan. Turunakan hujan. Bila kada turunakan hujan, padahkan lawan Tuhanmu, aku menantang perang." Raja. Nabinya menggitir, ujar nabinya, "Wah, Tuhan ditantang." Akhirnya apa? Maadu Nabi tadi, "Ya Rabb, ini raja nang zalim minta hujan. Bila pian kada turunkan hujan, dia berikrar akan menyatakan perang lawan pian. Siap perang lawan pian." Oh ya Allah, handak melawani aku kah? Padahakan, aku siap melawani. Aku siap melawan inya. Kada kuturunakan hujan. Wani lawan Tuhan. Akhirnya sampaikan lawan Nabi tadi. Oh, naik pitam rajanya. Ujar raja tadi, "Aku kada main-main. Padahakan lawan Tuhanmu." Ujar pulang. "Aku tadi sudah menyatakan perang dan aku akan perang dengan Tuhanmu. Memang kalau aku perang dengan Tuhanmu, aku kalah." Kan aku ya jua. "Aku kalah. Aku kada mungkin bisa dan aku tidak bisa mendapatkannya di mana. Tapi percayalah, Tuhanmu akan sakit hati dan kecewa tak kalau aku habisi semua wali-wali yang ada di negara ini." Itu aja yang bersuara. "Aku melawan Tuhanmu kalah. Ndak mungkin. Tapi ketahui, di saat ini, mulai detik ini, bila kada turun hujan, semua wali-walimu yang ada di negara ini, wali Tuhanmu di bahasa kitanya, kumati hari ini." "Oh ya Allah, wahai Nabi, jangan, padahakan lawan inya, kuturunakan hujan, kada usah." Ini bukan Allah takutan, lain. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. لا إله إلا الله، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وقرنا قبرنا ومحلنا وصفنا وصلينا وفعلنا من خير وجه المزيد من رحمة الناس وبركة الشاملة. نقدمها ونهدي إلى حضرة سيدنا قرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم بآبائه وإخوانه والأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والأقربين، وإلى سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة وتبع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم، ونخص بروح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدات شيخنا وشيخنا والمعلمين وجميع أعدائنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، ونخص بإحضار روح الشيخ عبد الغني وإلى روح من أسمه في هذه الورقة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم تقبل حسناتهم واغفر لسيئاتهم. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.